Таханлера дийцар хир ду ненах лаьцна. Цунца муха кӀеда а хила веза, дика а хила веза. Ас дукхазза а дешна Къуръан чуьра аяташ. Шайн дайшца-наношца къинхетаме хила, царна хьалха охьатаӀе хила бохуш долу. АллахӀо цхьанне аят чохь ца боху, кхиболчу нахана хьалха охьатаӀе хила. Амма хьан дений, нанний хьалха охьатаӀаро хьан сий ца дойу хьуна. ХӀара дийцар ду цхьана жимачу стагах лаьцна. Вай массо а хуьлу наггахь сиха, догга а атта детӀа, вай дайш-нанош реза доцучу меттигаш а хила тарло, амма и нийса дац, и доккха гӀалат ду вайгара долуш долу. Цхьана дийнахь оцу жимачу стеган шен ненаца дов даьллера. Цуьнга долу хӀуманна тӀехула везо волавелира и цунна. ЧӀогӀа могӀа яина ша реза ца хилар гойтура кӀанта, амма нана йист ца хуьлуш Ӏад Ӏийра. Шен дагахь мел дерг дӀа а аьлла, неӀ тӀе а тоьхна чу вахара кӀант. Амма ша метта ма-ваьъннехь, ойланаш ян вуьйлира и. Наб ца кхетара цунна ша бехке хеташ шен нанна хьалха. Оцу хӀуманна ойла еш, дикка хан яьккхира цо оцу хьолехь. Ӏуьйранна, доьшучу дӀавахале, нана къинтӀера яккха вахара и. Амма нанас дегабаам бина тергал ца вира. Шайн доьшучу дӀавахара и, амма цигахь а ойланаш йора цо. Ас хӀун дийр ду, тахана сан нанна цхьаъ хилахь, я суна цхьаъ хилахь? АллахӀа тахана цунна Ӏожалла тӀекхачийтахь, хӀун дийр ду ас? Я солахь хӀун дийр ду, сан нана оьгӀазъяхна а йолуш? АллахӀана дуьхьал муха хӀуттур ву со, иштта сайн ненан дог дохийна? Шун наной шуна оьгӀаз бахана белахь, хӀара дерриг дуьне хир ду шуна шуна оьгӀаз дахана. Иштта а, шун наной шуна реза белахь, аша мел боккху кога тӀехь аьтто хир бу шуна шун. АллахӀ реза хир ву шуна шуна. Оцу кӀанта дуьйцу, ша доьшучу дӀакхаьчча, цига чу ца вахалора ша, дог паргӀат доцуш, ша бехке хеташ. Шен телефон хьа а эцна, шен ненага хӀун яздича нийса хир дара те бохуш, ойла вуьйлира и. Ойла а йина, шен ненага яздира цо: «Тахана цхьа тамашийна хӀума хезна суна. Адамийн кога кӀело шера а йолуш, кӀеда а йолуш хуьлу боху, кога тӀехулахьчул а. Сан хьоме нана, и бакъ дуй хьажийтахьара ахь со, хьайн когаш кӀел батта а яьккхина». Уьш хаза дешнаш дара ненега ала догӀуш. АллахӀо аьлла ма ду: ялсамани ненан когаш кӀелахь ю. Доьшучу чу вахара иза, амма хӀинца дог жимма паргӀатдаьллера цунна. Самукъане вара иза, шен нене иштта хаза дешнаш яздан шена дагадеана. Дешар чекхдаьллачу кӀантана гира шен нанас дуьхьал яздина долу жоп. «ХӀан-хӀа, ас хьожуьйтур вац хьо и иштта дуй. Сайна хаьа дера и бакъ хилар. Хьо жима бер долчу хенахь ас хьоьстура хьо. Хьан когашна а батта йоккхура ас, бухула а, тӀехула а. Цундела хаьа суна и бакъ дуй». Оцу дешнаша кхин а дог Ӏовжийра кӀентан. ЧӀогӀа дагахь балам бара цунна. ЦӀа воьдуш йолу хан чӀогӀа яхъеллера цунна. Мелла а сиха шен нана мара а йоьллина, доггах къинтӀера яккха лаьаш вара кӀант. Чукхаьчча мара а кхетина, куьйга тӀе батта яьккхина, юха а къевллина марайоьллира цо шен нана. Амма шайн нанойн когаш хьеста боху маьӀна дац хӀокху дийцарийн. Ткъа хӀораммо а ойла ян еза, ша шайн нанна вас ялале, цунна мел новкъа догӀур ду, ахь веза веш олуш долу дош. КӀеда хилалаш шайн наношца, уьш реза бан хьовсалаш. Хьан дахар а, хьан ирс а, АллахӀера къинхетам а, и ша дерриге а хьо хьайн ненаца дика хиларе терра хир ду хьуна. Хьо дика велахь дика а, хьо вон велахь вон а. АллахӀа вай дайшна а, наношна а муьтӀахь дойла вай. Уьш реза бан а, церан дегнаш хьаста а хьуьнар лойла вайна.